قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وأكمل التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Бугюн бир этеген ишин, гьар бир этеген амалын Аллагь биллагь учун этмекни гьакъындан. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أن النبي قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Мен лап бек къоркъагъан затлар деп айта асгьабалагъа къарап Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гиччи ширк деп айтды дей. قالوا يا رسول الله وما الشرك الأصغر؟ О заманда асгьабалар айтды деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, о гиччи ширк не затдыр?» – деп айтып. قال الرياء. Гёзамаллыкъ деп айтды дей. Этеген амалын гёзамаллыкъ учун этмек деп айтды дей. يقول الله تعالى يوم الجزاء العباد بأعمالهم. Ол къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала къулларына амалларына, этген амалларына ажруларын, савапларын береген заманда айтар деп айта къуллагъа къарап: «Сиз барыгъыз олай адамланы янына, сиз дюньяда оьзлер учун этген. Сиз олардан гьеч затны тапмассыз», – деп айтып, яхшылыкъдан Аллагьу Таала йибередир деп айта къулланы. Шулай этмекни маънасы деп айта: يقول لهم ذلك لأن عملهم في الدنيا كان على وجه الخداع. Шу этеген амаллары дюньяда этген деп айта алдатыв ёлларда. Ай, гёзамаллыкъ учун, халкъ эшитсин деп айтып, ол саягъа айтадыр Аллагьу Таала: «Мен учун этмеген эдигиз, шо халкъ саягъа этген зат саягъа шо халкъдан талап этигиз», – деп айтып, халкъгъа йиберер деп айта. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: قال يقول الله تعالى, Аллагьу Таала айтадыр: أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Мен байман деп айтып олай мушриклерден, магъа ширк тутагъан адамлардан. Ва дагъы да мен баймандыр деп айтадыр алай амаллардан, оьзюню ичинде ширклик къошгъан. Ай, ону ичинде гёзамаллыкъ, халкъдан эшитмеклик, халкъгъа оьр болмакъ учун, халкъны алдында оьр болмакъ учун этген амаллардан, шолардан мен байман деп айта. Ай, шолагъа къарагъан ерим ёкъдур деп айтады Аллагьу Таала. Аллагьу Таала гьар бир этген ишни оьзю учун этмеген заманда шоланы къабул этмейдир деп айта. فمنها ولا ثوابا, шогъар къабул этмейдир ва савап да болмайдыр деп айта ахыратда. Шуну барагъан ери де ахыратда жагьаннем боладыр дей. والدليل على ذلك قوله تعالى, шогъар далил Аллагьу Тааланы сёзю: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها. Ким дюньяда алгъасап шону савабын сюйсе деп айта этген амалына, биз чалтлыкъ булан берербиз деп айта. Дюньяда этген ишлерине, дюньяда этген амалларына, яхшылыкъларына савабын дюньяда алма сюе буса, ахыратгъа къоймай, шолагъа биз берербиз деп айта Аллагьу Таала. Биз оьзюбюз сюйген чакъыны. Дюньяны пайындан деп айта. لمن نريد, يعني لمن نريد أن نهلك. Кимге сюйсек берербиз деп айта, кимни сюйсек гьалек этип бирден-бир эсгик этербиз деп айта. ويقول لمن نريد أن نعطيه بإرادتنا. Биз о адамлагъа берербиз деп айта, шо дюньяда сюйген адамлагъа, дюньяда магъа берсин шо этген затыма деп айтып сюйген адамлагъа, о оьзлер сюймек булан бермесбиз деп айта. Биз оьзюбюз сюймек булан, Аллагьу Таала оьзюм сюймек булан берермен деп айта. ثم جعلنا لهم جهنم. Ва о адамланы да къыямат гюн болгъан заманда жагьаннемге ташларбыз деп айта. Жагьаннемге барар деп айта. О жагьаннемге ташларбыз деп айта, эсгик этип, тёбен этип, Аллагьны рагьмусундан умут уздуруп ташларбыз деп айта. ومن أراد الآخرة, ким ахыратны сюйсе, يعني من أراد ثواب الآخرة, ахыратны савабын сюйген адамгъа, шу этген амалына ахыратда сюе буса савабын, шулай адамлагъа биз берербиз деп айта, ахыратгъа къоярбыз деп айта. Шу адамлар этсин деп айта амалларын, яхшы амаллар этсин, яхшылыкълар этсин, Аллагьны разилигин учун алмакъ учун. Халкъ учун этмесин деп айта, гёзамаллыкъ учун этмесин дей, Аллагьны разилигин учун этсин дей. Шулай адамлардыр деп айта Аллагьгъа инангъан. Шулай адамланы Аллагьу Таала дуасын да, этген ибадатын да къабул этедир деп айта. Этеген амалына гёзамаллыкъ этмей этген адамланы. حدثنا إسماعيل عن عمر بن أبي هريرة عن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رب صائم ليس له حظ من صومه إلا الجوع والعطش. Нечесе адамлар бардыр, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, нечесе адамлар бардыр деп айта ораза тутагъан. Булар ораза тутмакълыкъда гьеч зат къалмагъандыр ачлыкъдан да ва сувсаплыкъдан да къайры. Булагъа гьеч пай тиймейдир, савап болмайдыр. وربما قائم ليس له حظ من قيامه إلا سهو ونصب. Нечесе адамлар бардыр деп айта, гечелер туруп Аллагьгъа ибадат этеген, тагьажжуд намазлар къылагъан, гечелени юхламай ибадат этеген адамлар нечеселер бардыр. Бу ибадат этмакълыкъда булагъа пай ёкъдур деп айта, савап ёкъдур. Шулар юхудан тоймай къалмакълыкъда ва талмакълыкъдан къайры. Шулай адамлагъа пай болмайдыр деп айта. Шулар оразасын тутагъан заманда, намазларын къылагъан заманда Аллагьны разилигин алмакъ учун этмеген буса, гёземаллыкъ учун этген буса, халкъ эшитсин деп айтып этген буса, халкъны алдында абурум кёп болсун деп айтып этген амаллар буса, шу этген затлагъа савап болмайдыр деп айта. روي عن بعض الحكماء قال: المثل من يعمل طاعة للرياء والسمعة كمثل رجل خرج إلى السوق وملأ كيسه حصاة. Ибадат этеген адам деп айта, гёземаллыкъ учун, халкъгъа арив гёрюнмек учун, халкъны алдында абурум болсун деп айтып, халкъ оьзюню гьакъындан сёйлесин, халкъ эшитсин деп айтып этеген адамны мисалы деп айта. Бир адам базаргъа, кисесин ташлардан толтуруп базаргъа баргъан адамны мисалындадыр деп айта. فيقول الناس ما أملأ كيسه. Адамлар къарап, муну кисесине толгъан ташлар булан не билсин, о ташлар толгъан, нечик ташлар бар, не зат бар экен кисесине. Муну киселерине къара, акъчасына, яхшы кёп акъчасы бар адам деп айтып, халкъ сёйлейдир деп айта. Шу халкъ сёйлемекликде шугъар бир пайда ёкъдур деп айта, шу халкъ сёйлейген зат тюгюл эсе. Ва шу адам бир зат базарда сатып алма сюйсе деп айта, шу адамгъа кисесине ташлагъа бир зат да бермей чи, шо бир зат да алып болмайдыр деп айта. Шолай мисаллардыр деп айта. Адам оьзю амалын, этеген амалын гёземаллыкъ учун этсе, халкъ эшитсин деп айтып этсе, халкъны алдында абурум кёп бола деп айтып этген амалы шону мисалындадыр деп айта. Халкъ сёйлейген зат тюгюл эсе, дагъы зат бу адамгъа пайда ёкъдур деп айта. Ва ахыратда шу адамгъа савап ёкъдур деп айта. كما قال الله تعالى, Аллагьу Таала айта: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منبثا. Бизге о адамланы амалларын гелтирген заман Аллагьу Таала Къуран аятда айта: биз оланы амалларын учуп барагъан чанг эсе гетирбиз деп айта. Не саялы этедир? أعمالهم التي عملوها لغير وجه الله تعالى. Шулар амалларын этген заманда, яхшылыкълар этген заманда, Аллагьны разилигин алмайлы, башгъа умутлар булан этген заманда шу амалларын биз пуч этип, савапдан магьрюм къоюп къоябыз деп айта. Шу амалларын учуп барагъан чанг эсе йимик этип, пайдасыз этип къоябыз деп айта. روي وحكي عن سفيان الثوري عمن سمع مجاهدا يقول: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Суфьян Саврийден табала хабарлар геле, бир гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип айтды деп айта: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إني أصدق بالصدقة فالتمس بها وجه الله تعالى وأحب أن يقول لي خيرا فنزلت هذه الآية. Бир гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип айтды деп айта: мени гючюм чата садакъа этмеге, ай, садакъа этме сюемен деп айтды дей. Аллагьны разилигин шону булан талап этме сюемен деп айтды дей. Ва дагъы да мен сюемен, халкъ мени артымдан шу нече де кёп яхшылыкълар этеген адам, бек садакъалар этеген адам деп сёйлегенни де сюемен деп айтды дей. О заманда бу Къуран аят тюшдю деп айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ким Аллагьу Таалагъа яхшы амаллар булан Аллагьгъа ёлукъма сюйсе, шол адамлар яхшы амаллар этсин. Яхшы амалларын этеген заманда халис кюйде, таза кюйде, Аллагьны разилигин алагъан кюйде этсин деп айта. Нияты Аллагь биллагь учун болсун деп айта. Ва этеген, Аллагьгъа этеген ибадатында гьеч биревге де ортакъчы тутмасын. Ай, гёземаллыкъ этмесин деп айта этеген ибадатында. Халкъ учун этмесин деп айта. Халкъ оьзюн абурласын деп айтып этмесин деп айта. قال حكيم من الحكماء: من عمل سبعة دون سبعة لم ينتفع بما يعمل. Ким етти амалны этсе деп айта, оьзюн еттисин къоюп, шо этеген амалына биринден де пайда болмас деп айта. Биринчиси, أولها أن يعمل بالخوف دون الحذر. Этмек, амал этмек деп айта, къоркъгъан гьалда сакъланмайлы. Ону маънасы нечикдир? Айтадыр: «Мен Аллагьдан къоркъаман», – деп айтып, Аллагьны азабындан къоркъаман деп айта, амма оьзю буса гюнагьлардан, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланмай, шу айтмакълыгъы булан шуну айтагъан затыны пайдасы болмас деп айта. Гюнагьлардан сакъланмай, Аллагьдан къоркъаман деп айтмакъ булан. Экинчиси, أن يعمل بالرجاء دون طلب. Умут эте, амма талап этмей деп айта. Нечикдир ону умуту, ону маънасы не затдыр? أن يرجو ثواب الله. Аллагьу Тааладан савапны умут эте. ولا يطلب الأعمال الصالحة. Амма буса яхшы амаллар этмей, яхшылыкълар этмей, умут этип тура, умут этмек булан не пайда болсун, яхшылыкъ этмеген сонг. Шогъар да шу умут этмеклиги пайда бермес деп айта. والثالث, уьчюнчюсю, بنية دون القصد, нияты бар, амма къасты ёкъдур деп айта. يعني ينوي بقلبه أن يعمل بالطاعة والخيرات ولا يقصد بنفسه لم تنفعه نيته شيئا деп айта. Нияты бар, мен яхшылыкълар этемен, ибадатлар этежекмен деп айтып, амма къаст этмей. Шо яхшылыкълар этмеге оьзю нафсы булан гьайын этип айланмай. Шогъар этмекни ниятыны пайдасы болмас деп айта. Дёртюнчюсю, والدعاء دون الجهد. Дуа этмек къаст этмейли деп айта. Аллагьу Таалагъа дуа эте: «Аллагьым, сен мени тавфикъ бер, гюч бер яхшылыкълар этмеге». Амма яхшылыкъ этмеге къасты ёкъ буса, шуну этмекни дуасы да пайда ёкъ, бермес деп айта. وينبغي أن يجتهد ليوفقه الله تعالى كما قال الله تعالى. Шулай адамгъа къаст этме тарыкъ деп айта, Аллагьу Таала тавфикъ берсин деп айтып. Бу гьакъда Къуран, Къуран аятда Аллагьу Таала гелтире, Къуран аятын: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Алай адамлар деп айта, Аллагьны ёлуна, Аллагьны ёлун, шо ёлгъа тюзетип, къаст этип айланагъан адамлар, шолай адамланы биз тюзлемек тюзлежекбиз деп айта. Ва Аллагьу Таала яхшылыкълар этегенлер булан бирче болар деп айта. Ай, Аллагьу Таалагъа ибадат этмеге къаст этип айланагъан адамланы биз шо динге багъып тавфикъ беребиз, гюч беребиз, тюзлербиз деп айта Аллагьу Таала. والخامس الاستغفار دون الندم. Аллагьу Тааладан геч деп тилемек гьёкюнмейли деп айта. Аллагьу Тааладан гюнагьлар, Аллагь, мени гюнагьларымдан геч деп айтып, Аллагьу Таалагъа тавбалар эте, гюнагьларын геч деп айтып, астагъфируллагьлар эте. Амма этген гюнагьларындан гьёкюнмей, шолардан къайтып этмесге къасты ёкъ. Шо гьёкюнмейли этмек булан шону этген астагъфируллагьсындан пайда болмас деп айта. والسادس, алтынчысы, بعلانية. Къарасанг, ибадатлар эте, оразалар тута, гечелер тагьажжуд намазлар къыла, къыямлар эте дегенлей, амма ичинде буса тарыкъсыз хасиятлары бар. Шо ич ягъын онгармай туруп деп айта, уьст янын онгаргъан учун шо пайда бермес деп айта. والسابع, еттинчиси, أن يعمل بكد دون الإخلاص. Ибадат этедир, амма ибадат этмеклигинде гьар бир яхшылыкълар этип, ибадатлар этип, Аллагьгъа таатлар этедир, амма юрегинде буса ихлас, тазалыгъы ёкъ. Шо тазалыгъы ёкъ адамны шо нечакъы ибадат этсе де, шо этген заты бир пайда бермес деп айта. Шо ибадат этмеклиги оьз-оьзюню алдаты, нафсын, оьзюню нафсын алдатывдур деп айта. О саялы гьар бир ибадатын этеген заманда, гьар бир затны этеген заманда Аллагь биллагь учунлугъу болма тарыкъ юрекде. قال الحسن رحمه الله. Гьасан рагьимагьуллагь, сорадым деп айта Гьузайфат разияллагьу ангьугъа ихласны гьакъында, шу Аллагь биллагь учунлугъуну гьакъында, шу зат не затдыр деп айтып сорадым деп айта. Гьузайфат да, мен де сорадым деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, шу ихлас деп айтып, шу Аллагьны, Аллагь биллагь учун деп айтагъан зат не затдыр деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа мен де сорадым деп айта Жабрайыл малайикге. Жабрайыл малайик де сорадым деп айта Аллагьу Таалагъа. فقال سبحانه وتعالى, оьр болгъан Аллагьу Таала айтды деп айта. Ол ихлас деп айтагъан зат, о Аллагь биллагь учун деп айтагъан зат, ол мени бир сырларымдан сырдыр деп айта. Шо сырны мен оьзюмню бек сюйген къулларыма саламандыр деп айта. وقال الفضيل رحمه الله: الإخلاص أن يخلص العبد دينه لله وعمله لله تعالى. Ихлас деп айтагъан, шу Аллагь биллагь учун деген зат, оьзю шо къул тазаламакъ деп айта дининден, гьар бир динге къыйышмайгъан затлардан, Аллагь биллагь учун. Ва этеген амалын, этеген ишин де Аллагь биллагь учун этмек деп айта. Ва этеген заманда дининде ортакъчы тутмасын деп, ай, гёзамаллыкъ этип, гьар бир затны этмей юрюсюн деп айта. Этеген амалына да биревге де гёзамаллыкъ этмей, халкъ эшитмесин деп айтып, халкъ эшитсин деп айтып этмейли, таза кюйде этсин, шодур ихлас деп айта. Шо Аллагь учун деген зат шодур деп айта. Ва дагъы да алимлер айта, وقال يحيى بن معاذ деген, рагьимагьуллагь, алим айта: الإخلاص, ихлас деп айтагъан зат, Аллагь биллагь учун деген зат, تمييز العمل من العيوب كتمييز اللبن من الفرث والدم. Аллагь биллагь учун деген зат, этеген амалынгны, этеген затынгны гьар бир тюрлю айыплардан, гьар бир къыйышмайгъан затлардан тазалап этмек. Аллагьу Таала къандан тазалап, сютню нечик акъ этип чыгъаргъан буса, шолай тазалап этсин деп айта этеген гьар бир амалын. وقال أيوب بن مكفوف: هو أن يكتم حسناته كما يكتم سيئاته. Ихлас деп айтып, шо Аллагь биллагь учун деген зат, этген яхшылыгъынгны, этген амалынгны халкъгъа гёрсетмей, шону яшырсын деп айта. Яман амалынгны, яман этген затынгны халкъ гёрмесин деп, эшитмесин деп нечик яшырасан? Шолай яшырсын деп айта этген яхшылыгъынгны. Шолай этген заманда боладыр Аллагь биллагь учунлукъ. وقيل, дагъы да алимлер айта: الإخلاص إفراد الحق في طاعة بالقصد، وهو إرادة العبد بطاعته القرب إلى مولاه دون أحد من خلقه. Аллагь биллагь учун деген зат, янгыз Аллагь учун этмек этеген ибадатын, къастын. Ва шо этеген ибадатында шо адам сюйсюн деп айта Аллагьгъа ювукъ болмакъны. Халкъгъа ювукъ болмакъны сюймесин деп айта, Аллагьгъа ювукъ болмакъны сюйсюн деп айта. Этеген затын да халкъ учун этмесин деп айта. Ва дагъы да шо этеген амалында халкъ оьзюню макътасын деп айтып этмесин дей. Ва дагъы да шо оьзюню халкъ, шону оьзюню, шону айтсам, шону этсем, халкъ мени сюер деп айтып, шону шолай да этмесин деп айта. Бу оьзюню халкъ сёгюп къояр деп айтып этген заманда, шону оьзюню халкъ сёгюп къояр деп айтып, шону да умут этме, сёгюп къой деп айтып, шону да гери урмасын деп айта напсындан. Неге эки адамлар эришген заманда бирисине сен тюзсен, бирисине сен тюз тюгюлсен деп айтма тарыкъ. Гертини айтгъан заманда. Неге бириси сени сюежек, бириси, ва, бу тарыкъсыз адам болгъан деп айтып, оьзюню янын тутмагъан саягъа о адам сёкмеге бола. Шолай затдан да, шо неге сёгюп къойду деп айтып, шо оьзюню напсындан гери урмасын деп айта. Гертини айтсын деп айта, этеген заманда. Герти кюйде гьакъны тутуп юрютсюн деп айта. وقال سر السقطي رحمهم الله. Дагъы да айта уллу алим Сырры Сакъати деген: من تزين للناس بما ليس فيه سقط من عين الله تعالى. Ким оьзюню къаркъарасында, оьзюню напсында ёкъ зат булан безендирсе, ёкъ затны гелтирип халкъгъа гёрсетмеге деп айланса деп айта, шо Аллагьны алдында шо адам тёмен болур, эсгик болур деп айта. وقال ذو النون المصري رحمه الله, айта, уьч зат барды деп айта, оьзю Аллагь биллагь учунлукъгъа тюзлейген. Адам оьзюню макътаса да, сёксе де, шону бир йимик гёрсюн деп айта халкъны арасында. Ва дагъы да этген амалын унутсун деп айта. Я шуну этген эдим, шуну айтмады деп айтып, яда шуну этген эдим, мени англамай тура, шугъар кёмек этген эдим, шу магъа кёмек этмей эди деп айтып айтмасын деп айта. Этген затын унутуп къалсын деп айта. Ва этеген амалында савабын дюньяда къаравулламай, мен шугъар кёмек этген эдим, магъа неге кёмек этмеген экен деп айтып, шугъар дюньяда умут этмей, ахыратгъа къойсун деп айта. Шулай болмакъ булан шо адамны боладыр нияты Аллагь биллагь учунлукъ. وسئل سهل بن عبد الله رحمه الله: أي شيء أشد على النفس؟ فقال: الإخلاص، لأنه ليس لها منه نصيب. Сагьл ибну Абдуллагь деген алимге сорагъан заманда айтды деп айта, къайсы амал нафсгъа бек къыйын деп айтып. Къайсы зат нафсгъа бек къыйын деп айтды дей. О айтды дей, Аллагь биллагь учунлукъ. Неге Аллагь биллагь учун этеген заманда адам этеген затын халкъ гёрмесин деп яшыртгъын этедир. Амма нафс буса оьзюню макътагъанны, оьрлегенни сюедир. Шо нафсгъа гьеч пайда бермейдир деп айта. О саялгъа нафсгъа лап бек къыйын затдыр дей, Аллагь биллагь учунлукъ этеген затын Аллагь биллагь учунлукъ этмек. Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин гьар бир этеген ибадатыбызны, гьар бир этеген затыбызны Аллагьны разилигин алмакъ учун этмеге. Гёзаманлыкъдан, халкъ эшитмекден, шулай бир эски хасиятлардан Аллагьу Таала бизин барыбызны тазаласын, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Къардашлар, дагъы да 14-юнде, воскресенье гюн, къатты гюн, тёбеде янгы межит ачыла. Шо межитге бизин жамаатны да чакъыргъан, шо сыйлы мажлисге. Шо мажлисде умралар да ойналажакъ, болагъанлар барыбыз да барсакъ яхшы болажакъ, иншаллагь. 10-да башланажакъ. Сагьат эртен 10-да башланажакъ дагъы. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Жаназа намазгъа къаршы.